Imana iraguhishe. Wa mubyeyi we, Imana iraguhishe. Ivuganye nanjye, iraguhishe, iraguhishe. Baraguhize, barakubuze, baraguhize, irakwimanye, iragutabaye. Izuba riva, ibyago byawe Imana ibihindura ibisubizo. Ayo marira Imana yahaye kugira ngo useke, irayaguhanaguye. Ubwo burwayi Imana irabuvumye, Imana irabukanagiye, Imana iraburibase, Imana iragutabaye. Yewe wa mubyeyi we, akira gutabarwa. Yewe wa mubyeyi we, akira ineza y'Imana. Wa mugabo we, akira igitangaza cy'Imana isumba byose. Ivuganye nanjye, none iragutabaye. Ivuganye nanjye, barakuvumye ariko irakuvumuye. Uwaguhigaga iramuvumye. Yesu yamamare. Amen. Haleluya. Amen. Dusome mu izina ryande. Haleluya. Haravuga ngo bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda babona wa mutini wumye uhereye mu mizi 21. Petero yibutse ibyawo aramubwira ati, mwigisha, dore wa mutini wavumye wumye. 22. Yesu aramusubiza ati, mwizere Imana. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati, shinguka utabwe mu nyanja, nashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musabye byose mubishizeho umutima, mubyizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Amen. Haleluya. Tujye muri Zaburi, gitabo cya Zaburi, Zaburi 35. Zaburi ya 35 n'umurongo wa 5 turasoreza kwa 6. Zaburi 35 umurongo wa 5 n'uwa 6 gusa. Aravuga ngo babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika w'Uwiteka abirukane. Inzira yabo ibe umwijima n'ubunyereri, kandi marayika w'Uwiteka abirukane abagenze. Amen. Twakira ijambo ry'Imana. Twakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Yamamare Yesu. Yamamare Yesu cyane, yamamare. Haleluya. Bibiri tubwiye amagambo cyangwa tubwiye imbaraga z'Imana cyangwa imbaraga zari ziri muri Yesu. Bibiri tubwiye muri Mariko ngo bagera ku giti cy'umutini. Yesu yavumye, amaze kukivuma, abigishwa cyangwa ba Petero bagira ngo akinye komedi, kandi nta komedi akinye. Mu gitondo ngo baragaruka basanga cya giti cyavumitse. Haleluya. Petero ngo akibonye ngo asanga cyumye guhera hasi mu mizi, ngo abwira Yesu ngo mwigisha, dore cya giti ejo wavumye, dore cyumye kuva hasi mu mizi kugera hejuru. Haleluya. Yesu arababwira ngo mwizere Imana, kandi mwizere yuko ibyo mwasabye, ibyo mwasengeye, icyo mwavumye cyamaze kuvumika. Mera Imana icyubahiro. Haleluya.
imana yantumye ngo nkubwire ngo umwanzi wawe imana iramuvumye, umwanzi wawe imana iramuvumye, umurazi wawe imana iramuvumye, ubwo bukene imana iramuvumye, ibyo birwara imana irabivumye mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande. Uko Yesu yavumye kiriya giti cy'umutini niko kuvumiye umwanzi ku buzima bwawe. Imana iramuvumye, imana iramuvumye, imana imuhaye gasopo, imana iramuhagaritse ku buzima bwawe. Satani arapfuye, umurozi arapfuye, cya giti cy'umuntu imana yagihagaritse, icyambuye uburenganzira. Abantu barakwanze, imana ibagukuyeho. Abantu barakuvumye, imana yakuvumuye. Imana yavuganye nanjye, ikibazo cyawe cyose imana igikuyeho, imana irakivumye, imana igitesheje iki agaciro mu izina ryane. Zaburi, babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi inzira zabo zibiki ziba mwijima n'ubunyereri. Haleluya. Kandi marayika w'Uwiteka Imana ngo abirukane imbere yawe. Ariko wamere Imana icyubahiro ko Imana ibirukanye, wamere Imana icyubahiro ko Imana yirukanye babarozi imbere yawe. Imana irabirukanye babadayimoni imbere yawe. Imana irabirukanye bwa bukene imbere yawe. Imana yirukanye bya bigeragezo, bya bibazo imbere yawe. Babandi bakurwanya, babandi baguhiga, Imana iravuze ngo babe nk'umurama utumurwa n'iki nk'umuyaga. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi. Babe nk'umurama utumurwa n'iki n'umuyaga, kandi inzira zabo Imana izihindure mwijima. Oh my God, my God. Bibiliya iravuga ngo Imana yagendaga imbere y'Abisiraheli, Farawo akatabura inzira. Farawo akabura Abisiraheli akabatambukaho, kuko Imana yabahishe. Imana iraguhishe, Imana iraguhishe, Imana iraguhishe. Yo mubyeyi we, Imana iraguhishe, ivuganye nanjye, iraguhishe, iraguhishe. Baraguhize, barakubuze, baraguhize, irakwimanye, iragutabaye. Izuba riva akira gutabarwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Yamamara Yesu, yamamara Yesu. Ibyago byawe Imana ibihindura ibisubizo. Ayo marira Imana yahaye kugira ngo useke, irayaguhanaguye. Ubwo burwayi Imana irabuvumye, Imana irabukanagiye, Imana iraburibase, Imana iragutabaye. Yewe wa mubyeyi we, akira gutabarwa. Yewe wa mubyeyi we, akira ineza y'Imana. Wa mugabo we, akira igitangaza cy'Imana isumba byose. Ivuganye nanjye, none iragutabaye. Ivuganye nanjye, barakuvumye ariko irakuvumuye. Uwaguhigaga iramuvumye. Igiti ubundi mu mwuka ni umuntu, ni umuntu. Igiti kitera imbuto Imana irakivumye. Igiti cyaguhize Imana irakivumye mu izina ryande. Igiti cy'umurozi Imana irakivumye. Igiti cy'indwara Imana irakivumye. Igisohoye umubiri wawe akira gukira, akira gukira. Yewe Imana irambwiye ngo akira gukira. Uyu munsi Imana yagutabaye mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande,
mu izina ryande. Imana iragutabaye mu izina ryande. Babe nk'umurama utumurwa n'iki n'umuyaga. Bibazo byawe birabasanze, Imana iguje n'igitangaza mu izina ryande. Bamaze iminsi bari kukugambanira, bamaze iminsi bakurogesha ariko Imana irabyanze. Bamaze iminsi bakohereza amahembe, Imana ivuganye nanjye irabyanze. Iragutabaye, iragutabaye mu izina ryande. Yesu ashimwe cyane mama, wowe urukwayura. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haguruka, Imana irambwiye mpagaze hano, ufite icyago cy'uburwayi mu mubiri wawe. Urukunyumva? Imana ikigezemo, ikoze igitangaza. Urukunyumva neza? Imana irambwiye ngo igeze mu mubiri wawe, irambwiye ngo harimo uburwayi mu mubiri wawe. Imana ikuye mu mubiri wawe. Urukunyumva neza? Imana igeze muri uwo mutwe wawe, ujye ugufata ukaguhondagura ibintu bajya bakoherereza. Imana ivuganye nanjye none ibikuyeho, iragutabaye. Dayimoni wahigaga ubuzima bwawe, Imana irambwiye ngo iramuvumye, iragutabaye. Uko Yesu yavumye kiriya giti, niko ivumye umurozi wawe ku buzima bwawe. Imana iragutabaye. Iyicarire igwanaguye amarira mu izina ryande. Takidore shorai demere tokeri. Yesu nakumva. Wowe w'inyuma bitangiye itama, umva kuri Imana mwihaguruka. Imana irambwiye ikibazo wazanye, Imana yagikemuye. Niko Imana imbwiye. Dukomere Imana amashyi, dukomere Imana amashyi. Imana irambwiye uburwayi buri iwawe, hari uburwayi bukomeye cyane iwawe. Imana igezeyo umurwayi, Imana imugezeho, iramukijije. Ngo ntabwo waha Imana icyubahiro. Imana iramukijije, nta mituguze. Imana iramukijije, nta mafaranga utanze. Imana iramenga uriya murwayi uri iwawe, Imana iramukijije kandi kuye igicaniro cy'uburwayi iwawe. Imana yagutabaye. Nawe ubwawe Imana irambwiye ngo igukoreye deliverance umubiri wawe wose. Nawe ubwawe uri umurwayi, Imana irambwiye ngo igukuye mu nzu yayo, ngo uratashe ukize, ugiye gusohoka muri inzu y'Imana. Imana yagukijije ibigeragezo umaze iminsi urimo n'ibihombo, Imana ibigukuye ku mutwe, iragutabaye mu izina ryande. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana amashyi mu izina ryande. Yamamare Yesu, yamamare Yesu, yamamare Yesu. Yesu avuma igiti cy'umutini. Petero mu gitondo barakibonye cyavumitse. Niko Imana ivumye ibigeragezo byawe. Ejo mu gitondo wakira igitangaza cy'Imana. Ejo mu gitondo usohotse mu bigeragezo, kuko Imana yamaze kubivuma mu izina ryande. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Yamamare Yesu, yamamare Yesu, yamamare Yesu, yamamare Yesu. Imana iramengera kurengeye mama wowe, yego wambaye akantu k'umweru. Imana iramengera kurengeye, iragutabaye. Imana iramengo nonaha hari umusozi w'ikibazo wari wicayemo, Imana igukuyeho. Niko Imana imbwiye, hari umusozi maze iminsi wicayemo w'ikigeragezo, wabuze ukigukuramo, wabuze ukigufasha. Imana irambwiye nonaha igukuye kuri uwo musozi, iragutabaye. Igukuye kuri ubwo buroshi, Imana yagutabaye. Mbonye Imana iguhanagura amarira. Imana iramenga ubwenge irakuruhuye, iramenga ubwenge iragutabaye.
yamembwiye ngo igwanaguye amarira akira igitangaza cy'Imana. Imana iramenga igeze iwawe isohoye umudayimoni w'inzara wicaye iwawe. Yamamara Yesu, yamamara Yesu. Haguruka mudayimoni w'inzara iwawe, mudayimoni w'ubukene iwawe, Imana iramuvumye mu izina ryande. Imana izenye marayika w'ibitangaza iwawe. Nuko Imana imbwiye, Imana iguhindura ubuzima, Imana iguhindura amateka, Imana igukuye igisuzuguriro. Shorai domeritoke takidore. Imana irambwiye ngo nonaha uyu munsi ugiye kwakira amafaranga. Niko Imana imbwiye, uyu munsi wakiriye amafaranga, ubuzima burahindutse. Kandi arabagusuzuguye, Imana yambuye ijambo iyicarire. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Ijambo ryatubwiye ngo abanzi bacu babaye nk'umurama utumurwa n'umuyaga. Bwa bukene buratumutse mu izina ryande. Bya bigeragezo Imana irabitumuye mu izina ryande. Bya birwara Imana irabitumuye mu izina ryande. Humura witinya, Imana yatabaye, Imana yatabaye. Akira gutabara kw'Imana, akira Imana yagutabaye, akira Imana yagutabaye mu izina ryande, mu izina ryande. Uwo muntu mwegeranye mubwire ko Imana imunumyeho, Imana ikunumyeho. Icyo gicaniro cy'uburwayi bw'amayoberane mbonye imbere yawe, urukunyumva mama, urukunyumva, bw'amayoberane Satani yaguteye, Imana irambwiye ngo ibikuye ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo ubukwe ku buzima bwawe. Burahari ntago buhari. Imana irambwiye ngo ubwo burwayi umaze iminsi ibihe birebire bwo kuri ku buzima wabuburiye izina ryabwo. Iyo mwijuru irambwiye uyu munsi iragutabaye, iragutabaye. Haleluya. Ese uri murabyakira cyangwa kubyakira? Imana iramenga iragutabaye, Imana iramenga iragukijije, yohereje marayika uje kukuvura mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande. Geze mu mubiri wawe dayimoni wahigaga ubuzima bwawe, Imana imuhaye gasopo. Haleluya. Kunumva ngiye gufashwa imiyoteranye. Haleluya. Imana imwambaye ijambo, akira ijambo mu izina rya Yesu. Yamamara Yesu. Imana iragukijije, nyamara Imana iragukijije, nyamara Imana iragutabaye mu izina ryande, mu izina ryande. Akira gutabarwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Yamamara Yesu. Muri iterana Imana itanze amafaranga, mwakira amafaranga. Muri iterana Imana itanze akazi, mwakira akazi mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande. Muri iterana Imana ikuyemo igifungo cya gereza, Imana ikuyemo gereza. Hari umuntu wari ugiye gufungwa byihuse ari akagambane, Imana ikuyemo gereza. Shorei domeri tokeri takidorei. Muri iteraniro Imana ikuyemo urupfu rwihuse, rwari ruje rwihuse. Mbonye marayika amenagura isanduku. Muri iteraniro mbonye Imana itabaye. Uyu muntu Imana iramutabaye. Uyu muntu yamaze iminsi abirota, uyu muntu amaze iminsi abiraramo, ariko Yesu arambwiye ngo komeza ubeho. Akira kubaho, akira kubaho, akira kubaho mu izina ryande, mu izina ryande. Akira kubaho wa muntu w'Imana we. Imana ikurinze gupfa byihuse. Takidore shorei domeri tokeri edimi eri. Imana irambwiye ngo muri iteraniro Imana ikuyemo ibisazi, ikuyemo umwuka w'ibisazi
ikuyemo mwuka w'ibisazi byarimo bigenda muri teraniro. Mwuka w'ibisazi wari umuzera muri teraniro. Iyo umuntu Imana imurinze gusara, ni umuntu w'umumama. Imana ikurinze gusara, Imana ikurinze gusara. Mu izina ryande, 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 mu izina ryande. Haleluya. Imana ikurinze gusara, Imana yagutabaye. Takidore shorei domeri tokeri. Imana iramwengera kurengeye wowe turebana. Guruka. Imana iramwe ngo uri mu butayu bukomeye cyane, ariko irakurengeye gukuye muri ubwo butayu. Niko Imana imbwiye. Imana iramwengera kubohoye. Waruboshwe n'imbaraga z'umwijima zari zikuboshe. Yari irambwiye ngo wiri tangazo irakubohoye, akira kubohoka mu izina ryande. Icyo mbakunda ni kimwe, Imana ikababwira ko batabaye kugira ngo unayitera akaruru, yaba ari umwana w'umuntu ubikubwiye wasimbutse, yaba ari umupfumu ukubwiye ngo zana inka, uba wirukanse vuba kujya kuyigurisha cyangwa kuyishorera. Imana kwengera kubohoye, ntabwo uzi ikikubohoyeho, wenda cyari ikibazo. Imana ikubohoyeho ariko ugize umuntu utazi ngo sibindeba. Aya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 . Ariko Yesu yamamare cyane, yamamare. Yesu yamamare cyane, yamamare. Haleluya. Umva mama, ibere rikujyanira Imana imbwiye. Haguruka, ngira ngo ujyemo n'abantu bicaye kugira ngo mbeke Imana iri gukora. Imana amenga umujyo berikuyemo kanseri. Ikuyemo kanseri. Yari yihuse, kanseri ikomeye no kwa muganga nyago bari kuzayikiza, ariko Imana irayikijije, iragutabaye, irakurengeye. Imana igeze mu kiziba kina cyawe, irahageze. Urukunyumva? Imana irahageze, irahatinze, ikozemo operasiyo ikomeye cyane. Imana irambwiye ngo ari karandi ziwanyu zagukurikiranaga, Imana igukuyeho, iragutabaye. Ngo ntabwo wayikomera amashyi. Iragutabaye, iragutabaye, iragutabaye. Haleluya. Hari igitangaza igiye kugukorera ukiva ahangaha, kugira ngo wemere ko Imana ivuganye nawe. Mu izina ryande komera Imana amashyi, iyicarire. Imana irakurengeye mu izina ryande. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, tugiye guhamagara Imana. Ariko Imana iravuze ngo babe nk'umurama. Babaye nk'umurama ugize gute? Utumurwa n'umuyaga. Ndabona iri teraniro Imana iri kuritemberamo. Ndabona iri teraniro Imana iri kurisura. Ndabona iri teraniro Imana iri gutanga imigisha. Ndabona muri iri teraniro Imana iri gukora ku mitwe y'abantu. Hari imitwe y'abantu yaje babara, Imana iri kwikoraho. Ndabona muri iri teraniro iri kujya mu nda z'abamama, Imana igakuramo imyaku, Imana igakuramo indwara. Hari imiriro yabaga mu nda zayo, Imana ikuye mu nda zayo. Imana igeze mu maguru y'abantu baje babara, Imana ikozemo deliverance. Ndabona marayika ukiza abarwayi muri iri teraniro. Ndabona marayika wirukana karande uri muri iri teraniro. Ndabona marayika wirukana imizimu ari muri iri teraniro. Marayika utanga imigisha ageze muri iri teraniro. Marayika utanga amafaranga ageze muri iri teraniro. Marayika utanga akazi, marayika utanga amahoro, marayika utanga agakiza ageze muri iri teraniro. Marayika kura abantu ku cyafu ageze muri iri teraniro. Imana yagutabaye mu izina ryande, mu izina ryande. Ese Imana itabare, nitabare. Imana itabare, Imana itabare, Imana idutabare. Mwakira gutabarwa mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndabona Imana igukiza imigongo, ndabona Imana igukiza imigongo, ndabona Yesu ari gukiza imigongo. Hari abantu batatu baje bari kuribwa imigongo cyane, imigongo yanyu iri kubajya. Imana iramwenga igezeho, mwakira gukira mu izina rya Yesu. Abantu bane
barebakirana n'abazimu mu bicuku bya nijoro. Imana irahageze, Imana irabatabaye mu izina ryane. Abantu bane barebakirana n'abazimu n'abadayimoni mu nzozi. Imana irahageze, irabatabaye. Imana irabatabaye mu izina ryane, mu izina ryane, mu izina ryane, mu izina ryane, mu izina ryane. Haleluya, haleluya, haleluya. Yamamare Yesu, yamamare, yamamare, yamamare. Yesu arakiza, humura. Yesu arakiza, humura, kandi aragutabaye. Haguruka dusenge, haguruka dusenge. Ndumva Imana tugiye mu mavuta yo gusenga. Haguruka dusenge, haguruka dusenge. Wizere, wizere ko Imana igiye kugukiza. Imana igiye guhindura ibyanze guhinduka. Wizere ko Imana bazimu bawe Imana igiye kubakunkumura maze bagahinduka nk'umurama utumurwa n'umuyaga. Yesu Kristo wa Nazareti. Ndumva Imana aha hantu, ndumva Imana aha hantu, ndumva imbaraga z'Imana, ndumva imbaraga z'Imana.